Canɛ kɛ ŋa̱c kɛn tin diaal ɛ wän ɛ wän. Kɛ kɔn te kɔn ko̱r. Ko̱r a ɣöö mi te yɛn ko̱r kɛ naath ɛ jɛn, ɛ jɛn ɣöö te yɛn ko̱r. Kua ŋu lɛl kiɛ kua ŋu lɛl bäni rëë nhial walɛ bäni ba buur walɛ bäni whatever biɔ. Mɛm te yɛn ko̱r. Thilɛ mi bi ga̱a̱c kɛ kɔn. Ɛn ɣöö i̱ ci nɛmɛ tuɔɔk kiɛ ci nɛmɛ tuɔɔk. Banɛ nyiŋɛ kɛ mäni gua̱a̱c cɛ wä thi̱n ɛ South Sudan. Kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn ɛ ti South Sudan gua̱a̱c nööŋɛ jɛ thi̱n te kɔn thi̱n. Ram mi ci rɔ pay ben jäk ëë duundɛ mɔ. Banɛ jɛ lat kɛ jɛ ɛmäni guudɛ. Ɛn jɛ mi tɔɔdɛ lar kɔn ɛ update mi tɔɔdɛ ɣöö ca cikɛ bo̱k thiaŋ, cikɛ bo̱k kɛ run waŋ mi daan bakä kä ji̱ŋ mi̱i̱r kɛnɛ Maker dɔ̱ŋ cia liŋ bä. Thilɛ detail ti thi̱n ti ŋa̱cä ti bä lar. Detail ba kɛ release gua̱a̱ ti duɔth thi̱n. Ni ɣöö mi ci ko̱r tuɔɔk la lar kɛ jɛ ca i̱ ci na te ko̱r jɛn thuɔɔdɛ mi la lat kɛ. Te kɔŋ a tɔ̱ thilɛ detail ti bi raan kɛ lat. Mi ji̱ ram mi te kä media thilɛ i̱ luaŋ bi detail bi kɛ lat kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ji̱n ci te gua̱a̱n tuɔɔk duɔɔk thi̱n. Nɛni kɔn ɛ te gua̱a̱ duɔɔrä ɛ kɛn bi detail ka̱m raar tɔ. Bi kɛn gɔ̱r ɛn ɣöö mɛmɛ jɛ tɛn ci nɛmɛ tuɔɔk gua̱a̱ mɛn kɛ ɣöö kɛn tekɛ thi̱n kɛ nɛy te te ko̱r. Gua̱a̱ ko̱r kiɛ nɛy warɛgakdiɛn bɛ bä raar. Thilɛ ram kɛl mi bi rɔɔdɛ jiäk kä Facebook i̱ bi wä ci nɛmɛ tuɔɔk nɛ gɔ̱r jɛ. No. Thilɛ tɛmɛ banɛ rɔ strict cin banɛ jɛ naŋ. Kɔn tɛmɛ banɛ rɔ dil guec kɔn diaal. Kɔn tɛmɛ rɛy nath jɛ tɛ nɛy ti lat ŋɔaani, jɛ tɛ nɛy ti jiäk ŋɔaani. Ɛ tɛmɛ tha̱a̱ŋ pecni dhaat la gɔ̱r kɛ ɣöö ba kulɛ wä liŋ. Tɛmɛ pecni ba kɛ tiit, pecni kɔn banɛ kɛ tiit in tɛmɛ mi la thuɔ̱k in thuɔ̱k ci mɔ mɔŋ kɛ ɣöö kɔn te kɔn rɛy ko̱r mi näk naath. Pec ɛ ben act like ciɛ pec dan ɔ ba la̱r jɛ jɔc. Ba la̱r jɛ jɔc ɣöö ji̱n pec ɛmɛ tɛmɛ la̱t ɛ lät kɛ ji̱ ciɛ ji̱n ci lät kɛ nɛy kɛ. Ko̱mɛ te kɔn kä media i̱ duun an a ŋa̱r. Lät kɔn ni jɛ la wu i̱ luäk kɔn i̱ wec. Tɛmɛ thil ram ba pälikä mi wa i̱ jiök ci bɛ ra̱ny kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Ba pec du ba mention kä ba min ci dui̱r ba lat. Ɛ nyɛɛn. Ɛ la mi naan la update ɛ latdä ɛ ɣöö ca wec ca bo̱k mi naan bakä thuɔ̱ɔ̱dɛ jɛn ɛ bi ŋa̱c. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi bi ŋa̱c thi̱n gɛɛr ɣöö bi ji̱ nɛɛni kɔn i̱ te gua̱a̱r duɔ̱ɔ̱rä bi kɛn warɛgak ka̱m raar gua̱a̱r ci kɛn ready, bi kɛn ready, bi kɛn warɛgak ka̱m raar. Manɛ nɛn kɔn diaal. Kɔn ɛ tɛmɛ canɛ rɔɔdan jek ko te ram ɔ pecdɛ bi rɔɔd wä bi rɔɔd cua yur i̱ kɛ ɣöö i̱ nɛnɛ i̱ ba wä cä lat. Nɔmɔ banɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ko ti̱ti̱ ɛ lia̱a̱. Ti̱ti̱ ɛ lia̱a̱ ci nɛ biɛt gua̱a̱c ci bɛr kɔn wuni ti̱ti̱. This time kɛn pecni kɔn ba kɛ ti̱i̱ni kɛn diaal ɛn tɛmɛ ko tëëkɛ pecni ti kun a wä ku dhaatu ti tha̱a̱ŋ kiɛ dhaatu cikɛ nyin kɔn. Tha̱a̱ŋ kiɛn cikɛ nyin kɔn. Tha̱a̱ŋ kiɛn diɛw jɛ lät la kɛn a lät ni ji̱ tɛ̈r lɛr dhaatu. Kɛ yɔp raan cu pɛth ca nɛmɛ lɛl inɛ ɛ ca nɛ ti näk inɛ kä ca nɛmɛ lɛl inɛ ram ɛmɔ. Ba question ɛŋa lɛr ɛ jɛ mɔ. This time ban rɔ question kɛ ɣöö nɛmɛ ca ko̱r ɛ lia̱a̱. Mi wi̱i̱ nyin ku wä la̱t ti kɔ̱kiɛn i̱ bikɛ la̱t lakin lia̱a̱ näk nuɔ̱ɔ̱ri mɛ ci na bi ŋa̱r thi̱n. Ci na bi ŋa̱r thi̱n kalis thilɛ ŋa̱r kä ɣöö Facebook du ŋa̱r kɛ ti kɔ̱kiɛn i̱ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ ci na ŋa̱r kɛ jɛ. Ci bi jäkni mi ci rɔ yuɔr thi̱n i̱ ba gɔ̱r kɛ ɣöö ba mal wä liŋ kä no. Nɛmɛ ciɛ wuɔt kä ciɛ mi liak na rɔ kɛ jɛ. Ɛ lia̱a̱ nɛmɛ. Kɔnɔ min go̱o̱rä banɛ liŋ Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Ca kɛ bok thiaŋ bakä. A jɛn da̱a̱n banɛ ŋa̱c ɛn ɔmɔ thuɔɔdɛ. A ɣöö ŋu ci tuɔɔkä kɛ ŋu ci tuɔɔkä. Bi ɛ lat nɛy ni te rɛy duɔ̱ɔ̱r bi kɛn warɛgak ka̱m raar. Gua̱a̱ ci ka ruɛt imɔ kɛ käm warɛgak raar bi kɛn ɛ ka̱m raar. Ci ma Nasir kä ruak kɛn Wulaŋ ɛn i̱ gua̱a̱th mi ci riɛk tuɔɔk thi̱n ji̱n ɛ bi statement ka̱m raar i̱ baaŋ. Kä ciɛ ji̱ raay person i̱ derɛ ka̱m raar. Ku wä ba ji̱ question i̱ wä mɛ kui̱ lɛ ka̱m raar ɛ ji̱n ŋa. Tɔrɔ bikɛ tuɔɔk soon. Cikɛ tuɔɔk already kɛn wä ba pec ba kɛ tit. Ba raan question a diir kidɛn kä media ba mi lo̱k ɣöö bee ba lat jɔc ba lat naath ɣöö ram ɛmɛ tëëkɛ business gɔl. Pec ɛmɛ ciɛ pecdan. Kɛ ɣöö täämɛ cɛ ce̱tkɛ duŋ arä, cɛ ce̱tkɛ duŋ arä. Kä nɛmɛ ko̱r. A ko̱r jɛn mi li̱w naath thi̱n. La ɣöö la ram a pur rɔɔdɛ rup ëë ca nɛmɛ lɛl lɛlɛ. Amäni pecni ti kɛn dhaat cakɛ ŋäc. Ci kɔn diaal dee mäni journalist kä Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw ca dee ma tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Banɛ ti kɔ̱kiɛn ilat. Wurɛ naan ɛ cɔal iŋa̱di. Mac. Gɛl Mac Malual. Tiɛ mi gɔaa mi a lät ini te. Gɛl Mac Malual in daan lat nyin Ŋundɛɛŋ mi lat history Ŋundɛɛŋ. Mi daan ɛm kɛl mi di̱i̱t mi dee raan ɛ lat. Ji̱ raan diɛn yirä lɔ moc kɛ mi dee diɛn bä mi di̱i̱t lat. Kɔnɔ. Mi naan a latdä ni wee ca bok mi naan bakä. Thilɛ detail ti dee lat thi̱n. Pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti wi̱c. Kɛn, bi kɛn warɛga ka̱m raar, gua̱a̱ ci ka ruɛt di kɛ ɣöö ɛŋu mi ci tuɔɔk wi̱c. Lakin lɛɛr kä ɣöö nɛnɛ, i̱ ca na bok, yes, banɛ jɛ lat. Banɛ la lɛr ɣöö cɛ tek mi ci tuɔɔk. That's fine. Thilɛ riɛk ti thi̱n. Ko kɛn, lɛ kɛn ɛ li̱i̱m ni ɣöö mi ci kɛn riɛk la̱t iŋu, ɛŋu mi ci tuɔɔk. Go̱o̱r kɛn ɛ iŋu ci kɛn ɛ lɛl. Ko lɛ kɛn ben ɛ bä nä kɛn ɛ na. Go̱o̱r kɛn ɛ bi kɛn ɛ li̱m. Ciɛ jɛ. Yes, thil mi dee tɛ̈th thi̱n. Duuni ɣöö nɛnɛ te waŋ duɔ̱ɔ̱rä, bi kɛn ŋa̱t i̱ ka̱m raar ɛ kɛn. Ɛn statement bi kɛn ɛ gɔ̱r. Bi kɛn ɛ ka̱m raar, ba nɛn ɛ ɣɔw kɛɛliw. Ɛn jɛ, namɔ, jɛn naan in, ɛn go̱o̱rä bä la̱r kɔn ɣöö canɛ te kɛ bok. Bakä mi naan, kä Kuany Lual Thɔn. Which is not, ciɛ nieu kä kɔn, mi te thi̱n. Kä ko̱r an bä, cä jɛ jiök cä ŋeer ram mi diw jɛ bɛ mal thuɔ̱k kä thaar, ciɛ ko̱r mi thuk. Ɛ ko̱r mi bi te thi̱n kɛ run. Ba mɛ tek kä South Sudan ba luɔt ɛ kɔn jek. Ram mi ci rɔɔdɛ ben jek ɔ i̱ South Sudan i̱ ɛ duundɛ ba luɔt ɛ kɔn jek. Thilɛ mi thuk. Banɛ jɛ ri̱i̱r kɛ yɛt ɛ lɔaŋ i̱ South Sudan banɛ jɛ däk kɛ bɛ däk. Nöömɛrɛ bo̱o̱k kä kɛ ri̱i̱r nhial, bo̱o̱k kä kɛ ŋu, bo̱o̱k kä kɛ whatever. Cɛ kɔn mɔɛ. Mëë te kɔn dɔɔrä ni kä SPLA ŋɛt la kɔn ɛ bo̱o̱k kɛ ka̱n te nöömni. Cu kɔn ɛ päl ɛn mëë lät kɔn. Cu kɔn ɛ päl. Ram mi dualä kɛ ɣöö tëë riey nhial ci wul ɛ nuäär dhatu kä ci ji̱ wul nuäärä walɛ ji̱n nyɛ nuäärä dhatu. Ku ɣöö kɔn mëë te kɔn ikä mëë go̱o̱r kɔn ɛ wec ɛmɔ bä go̱o̱r kɔn ikä an te nöömni kɛɛl bukɛ kɔn kɛ jiɛn ikä an te nöömni kä cu kɔn ɛ giɛɛk. Riɛk banɛ jɛ dhil ɛ yäŋ bukɛ kɔn kɛ ŋun i̱ bä banɛ jɛ dhil yi̱k ciɛny ɛ wec ɛmɛ kɛ wec ɛmɛ nööŋ yɛ tɛɛrɛ dan wec ɛmɛ nööŋ yɛ dhɔran. Nööŋ jɛ dhɔran. Wec ɛmɛ ba jɛ ben mɛ ca wec ɛ nööŋ jɛ dhɔran. Banɛ jɛ luɔc tɛɛrɛ dan kɔn ji̱kɛ. Kɛ wä jɛn cɛ wä kɛ rɔŋ ɛn cɛ wä kɛ ten mi jiääk. Kɛ wä cɛ wä kɛ nɛy ti ci na dee ruac. Cɛ wä kɛ nɛy ti kui̱ dääk mi̱eth. Kɛ wä ram mi kui̱ dääk mi̱eth ciɛ mɛn tekɛ kɛn ciɛ nyɛ ruɔɔp ala dɛɛŋ ka ni kui̱ kɛn dääk mi̱eth. Kɔnɔ wec banɛ jɛ luɔc gua̱a̱dɛ. No matter how long banɛ jɛ luɔc gua̱a̱dɛ, banɛ jɛ dhil yi luɔc ni gua̱a̱dɛ. Ɛmäni story ni kɛ, ɛmäni ŋuni kɛ, banɛ kɛ luɔc gua̱a̱dɛ. Lo̱k kɛnɛ kiɛ nhɔk kɛnɛ banɛ jɛ la̱t ni kɛ la̱t South Sudan i̱ kuɔ̱k kɛ jɛ jalap kä cuɔ nhɔk. Banɛ jɛ kuɔ̱k kɛ bi kɛnɛ nhɔk lo̱k kɛnɛ kiɛ bändɛ Bol Mel walɛ nyaadɛ walɛ gatdɛ ŋot nyieny kɔn kɛ jɛ. Bi ma bä bä ni nyieny kɛ jɛ bi South Sudan wec mi fail. Cɛ mi canɛ jɛ nɛn tin lät UN kɛ tɛmɛ kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛ. Banɛ ku wä mi cot kɔn jɛ ku wä bi kulɛ da̱k dhiat. Ku kɔn ko̱r tëë dup diaal buɔth bä raw a ko̱r golä buɔth puɔ̱ny economy mi cɛ club. A ko̱r bä raw cuanɛ di guic ni ɣöö dɔ̱ŋ tëë riey nhial ikɛn ɛŋu buɔth puɔ̱ny di dhaar a ko̱r. Kɛ ɣöö economy kɛ te jɛ club kä Jubɛ. Jubɛ ɛn täämɛ buɔth ɛ min buɔth ɛn te jɛ leny ɛn buɔth ɛ te kä jiŋ mi̱i̱r kɛ mɛ te kä Burɛ Biey kɛnɛ Nathɛr kɛ Wula. Leny ɛn jɛ. Ɛ lɛl ŋuɔ̱ɔ̱n ɛ ti lɛl kɛ la wa kuɛl ɛ many tamni. Ji̱ Jubɛ thil ti kual kɛn. No matter kämɛ jɛ Bol Mel, no matter kämɛ jɛ nyaadɛ, ŋotdɛ banɛ jɛ naŋ tɛɛdɛ diɛn. Bi kɛn kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö South Sudan ɛmɛ naŋ jɛ tɛɛdɛ dan. Ba ɛ mec go̱o̱r dhɔran ɛ duundan. Idea that ɛ duundan. Riɛk Macar ku kɛn a gak duëël duŋ thil Riɛk Macar thil mi cɔal i̱ wec. Gak kɛn gua̱n duɔ̱ɔ̱r i̱ duëël. Cɛ ciɛ ram mi ci cuär mi ci raan ɔ mak dhɔrɛ kuɔ ji̱ lɛ moc a dɛɛ dukɛ thikin. Kuɔ lɛ wee kualɛ nyin ku ciɛ yɛn ciɛ ta̱a̱ ja̱a̱ni. Ku kɛ ram mi da̱a̱n ni ku la ram mi tekɛ mi te car. Ku kɛn i̱ banɛ jɛ kulɛ riaw. I̱ kɛ ɣöö mëë cɛ la̱t banɛ jɛ kulɛ cam. Nɛ yɛ tɔ dee yɛn guic kɛ na. Dee yɛn guic kɛ na kɛn ka walik. Wec cɛ wä kä wrong hand. Tëë mi la ka wani ja lari cɛ wä inɛ mɛ cɛ pɛn kä wrong hand. Wec dan jɛ pɛn tëë di bi jiɛk, tëë di cueerä, tëë di cueeri. Ci UN kɛ jiö cia ŋɔaani riaw. Gaa kɛnɛ kä tëë diaal a ka̱m kɛ ko̱o̱l lua̱k kɛ ni kɛ tekɛ leŋ mëëdan. Tëë ca ka̱m kä käni. I̱ report UN ni thilɛ luɔt. Thilɛ luɔt i̱di kä ŋɔaani ka̱m kɛ jɛ ŋa̱c kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ wun ɛmɛ cakɛ jiö ja̱ŋɛ. Lua̱k rɔ kɛ ti̱ti̱ ŋa̱c kɛ kɛ cakɛ tekɛ kɛ rɔ kɔɔt. Ci kɛn ŋä bä lɛl ŋu. Näk kɛn kɛ na. Nɛ di cäŋ ni gaan mani kiɛn di ci riaw dɔɔr ci kɛn kɛ car. Jɛn in gaat nɛɛni tëë ci li̱w dɔɔr bä dhaar cɛ wi̱diɛn ɛ yic thaat. Ciɛ Nyawur ɛ wɛl kär bi̱i̱ni cɛ lɛ lar ɛ ɣän. Ɣän ɛ tɛmɛ ɣän raan 64 tribe. Ɣän cien kɛ go̱r kɛn tɔ̱tɔ̱. Ko cɛ wi̱diɛn yic thaat kɛn gaat nɛɛni tëë ku la wa̱a̱ kɛ i̱ te gua̱nikiɛn. A lueel kir bi̱i̱ni cɛ lar ɛ ɣän thilɛ ŋu kɛ nyinkun ɛ tɔ̱. Ɣän ɛ ɣän raan nu Junub ni diaal. Cien kɛ go̱r kɛn tɔ̱tɔ̱. Ku ca jek ɛn ma wä na thil mi te thi̱n. Ɛ kumɛ ŋo̱o̱ dee ruac raan kɛnɛ nyaadɛ kɛ cä nyaadɛ kɛ ciek kɛ nyiek ciekdɛ kɛ gaatkɛ diaal. Ɛ ku nɔmɔ ɛ kumɛ kɛ ciekdɛ kɛ dämɛ thudɛ kɛ gat kuaydɛ kɛ kaatikiɛn diaal. Ɛ kumɛ ŋo̱o̱ nɔmɔ ɛ kumɛ dee cɔl ɛ kumɛ. Ɛŋa la̱rɛ ɛ kumɛ. Kumɛ di ciek bi wa no̱o̱ŋ män ku da̱rɛ bikɛ la̱th ɛ kuäärä. Kä bi nyaadu nööŋ bi yɛ mi ka̱m in ti̱i̱t. Kä bi ciekdu mi dɔ̱ŋ kɛnɛ ciekdu mi dɔ̱ŋ bikɛ nööŋ. Ma ji̱ dho̱r naath bä bi yɛ wä ka̱m ciekdu ma ji̱ dhɔr wä yɔal i̱ tuuth thuɔ̱ɔ̱c. Ciek kɛ ciekdɛ ka̱m ciek ka̱m ciekdɛ ma ji̱ dhɔr panan Nyakär mɛny liɛm. Cu cɛ naŋ ciekdɛ ma ji̱ dhɔr wut mi dɔ̱diɛn ya thi̱n mi ciötdɛ rui̱ni cɛ a naŋ ciekdɛ cɛ dho̱r da̱a̱n diɔ̱k naŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛn cië Bol Mel ɛ wut mi dee na ruac. Bol Mel yɛ ciek ɛ Pa̱a̱r Kol. Bol Mel kɛn Pa̱a̱r Kol päär kɛn. Kɛ ram mi kac kac i̱ Par Kuɔl i̱ tɛmɛ i̱ dɔŋ i̱ dee a kuäär Par Kuɔl i̱ naan ci ɛ kuäär. Wec naan ɛ wä luɔm ni jɛ kɛɛliw bɛ thiek kɛɛl. Luɔm kɛɛliw bɛ thiek kɛɛl. Riek Machar i̱ kukɛ la luäk. Riek Machar jiökɛ nan i̱ bia kɛ cam kɛ nɛy ti. Riek Machar gɔaa ni a ji̱ kualɛ cieŋ a jiäk bi nyin kumä ni riet ku bikɛ kulɛ car. Nɛy tëë pen i̱ nɛy i̱ näk nɛy kɛ i̱ bi nɛy kɛ cam kɛ tɔ̱n. Ŋuäni mi ci nɛy kɛ näk dee nɛy kɛ cu cam kiɛ ci nɛy kɛ dee cam. Kɛ dɔ̱ŋ kulɛ ŋa̱r kɛ ji̱ tɔ̱. Kɛ nɛɛku ti la guic ji̱ pa̱a̱r ikɛ inɛnɛ kɛn i̱ kɛ ciɛ manidan. Kɛ ciɛ ɛn täämɛ kɛ ciɛ muɔɔr Riek Machar. Mi nhɔakä rɔ ci wä bi wä kään nhial inɔ gua̱a̱ wä na kään thi̱n piny ɛmɛ ci bi kään thi̱n. Lakin nhial bi wä kään thi̱n. Yɛn kɛl ŋa̱cä kärɔa. Ku lɔcdun amɔ ci dee te rɛy junubni kɛ jɛ di wä rɛy jɛ kawani ciɛ lɔc rɛy junubni mɛn ma. Junubni cakɛ yiɛn kɛ yiɛn ɛna la go̱o̱r kɛn ram mi näk kɛ näk ɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ dueecɛ kɛ luɔm ɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ lɛlɛ kɛ a jɛ ram lɛ kɛn a luth. Cɛ mɛ luɔm ɛ na kä bulu a ɣɔth ɛ jɛn luɔthkɛ. Cakɛ yiɛn ni kɛ ji̱ yiɛn luaak Kuɔth ɛmɔ ci ji̱ numi jɛ nhɔk. Duŋni ɣöö ji̱n bi tëkdu kulɛ wä jiäk nhial ɛ lar kɛ ji̱th cɛn i̱ tëk piny wamɛ. Kuɔn nɛy ti ti rɛydiɛn cikɛ nɛy ti gɔw. Raan car nɛy ti ca ji̱ car. Nɛy ti ci ku cak car bikɛ wä car. Ni ji̱n cɛ kuɔl a wä ji̱ wun mi wut pany ɛlɔ̱ŋ ci dee yɔ̱ŋ wi̱cdu cɛ dee jiääk. Duŋ ci wä ji̱ wut pany. Ɛ wä i̱ rial nɛy ti thil luɔt ikä. Ti bi kulɛ wä luɔc puɔ̱ny ci wi̱cdu dee jiääk. Duŋ ci wä ji̱ wun ɛ ca wä gɔaa. Cä yek ɛ wurɛ dan ɛ ca wä moc kɛ karamɛ cɛ wä kual ni pɛt mi tɔɔdɛ nɛn ɛ cua yɛ wä moc karamɛ kɛ liɛc. Cɛ ku ay wa duŋ cä ŋa̱cä ni. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn buɔyɛ kɛɛliw amäni curɛ cä ba̱ny thi̱n dee kual kɛɛliw. Kɛn ni jɛn i̱ carɛ ni na cuɔr i̱ yom wä kɛ pɛt ɛ tɔɔdiɛn cuɔ tha̱a̱ŋ yɛn cu ba̱ny thi̱n mi ca kulɛ mɛ käp ni cua moc kɛ karam kɛ liɛc cɛ wa i̱ wa. Duŋ kualɛ yɛ ŋa̱c dee kɛ naŋ pɛt ɛ naan mɛn i̱ buɔyɛ dhal kɛ liɛc dee naŋ thilɛ mi dee lɛ päl thi̱n. Dir Ayuanat dir kɛ wä far ya Gat Macar Ayuanat dir Ayuanat. Asɛ ciɛ ku pay ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ Ayuanat. Mëëdan ci kɔn jiödi. Mëëdan ci kɔn jiödi mëë ca yɛ juɔc rɛy ruɔ̱ɔ̱p mëë ci kɔn ruac kɛ thur yɛ du ci jiö Gat Macar ni ti kɛn bi näk tɔ kɛn wäri ti. Curɛ wä ma pi. Mëë ci bä ben ɛ Katum. Ëë ci luny kä Katum. Curɛ wä ben jiökä. Ruac yɛ ci la rɛc a thuɔ̱k. Mëë ci kɔn bä rɔ nyɔk ruac. Ɛn ŋa̱a̱c ni wä nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛk kɛn diaal ŋa̱a̱c ni wä ci kɛn dee näk ca jiök ka in ka ca kɛ näk kɛ ŋa̱a̱ri kɔn diaal dee wä kɛn ji̱. Kɔn ko̱r. Cäŋ tui̱ nyin raan nɛ ko̱r. Tueny baraw mi ci raan tui̱ a ko̱r. Ci mɛrɛ banɛ tekɛ ria̱ nhiali. Ci mɛrɛ banɛ tekɛ ŋuni. Thilɛ ŋu. Kɛ ni kɛ kɛ lɛny ni kɔn. Ba luɔ̱ny ni kɔn. Ɛn kacɛ mɛ. Ni kɛ kɛ lɛny ni tiani kɔn. Bi kɛn a luɔ̱ny ni nhiam dan ruacɔ. Kä bok, kä bok kɛn kä mi go̱o̱r kɛnɛ. Ŋäc kɛ nuɔ̱ɔ̱r bä kɛn ŋa̱a̱ni. Mi ci nuɔ̱ɔ̱r lar no. Ŋäc kɛnɛ gɔaa. Nuɔ̱ɔ̱r mi ci wä nöw. Ɛn cä kɔn tekɛ mi cä kɔn lat mɛɛdan. Kɛ buɔ̱m wec nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn 93 cä wä kä bolis, ta̱a̱ kä training kä Sudan. Ta̱a̱ kä training kä markaz tadrib. Kä wä yɔl a dee kinat. And then ɛn cä yiɛn, cä wä gɛ̈p, cä wä te ni la̱r rɛw cä. Mi ci wä luny jɔk, ca wä yiɛn. Mi ca wä yiɛn a, cä mɔ buɔ̱m wec nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri bum wi̱cdiɛn la thuɔ̱k cuarɛ guic i̱ mɔ. Cua bä mɔ buɔ̱m wec nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ ruac liŋ. Cua mɔ kɛ kum tha̱a̱nɛ daan te ji̱dɛ kɛ mut ma̱a̱rä nɛmɛ te thi̱n. Ca wi̱cdu mut. Ɛn mut ma̱a̱rä mɔ thokdɛ ba kula, ba kum kula la wi̱i̱du kɛnɛ mut ma̱a̱rä bä rɔ kiɛ wi̱i̱du bi jiɔmɔ kula lɔk kɛnɛ. Wä rɔ wi̱i̱du. La da yɔ̱ŋ ni ji̱. Cä käm ni cä yäk. Ci makalif. Ci nɛ dan diɔk ben ca ben piɛm akɛn. Ca ben nɔŋ dɔw ɣööthɛ rɛ mi ti̱i̱t inan ɣööthɛ dɔŋ ram mi ŋäc ɣööthɛ dɔw ɣöö ti̱i̱t inan ca ji̱ dɛ piɛ kärthiani ca moc kɛ rɛw. Cä cuɔ̱ŋ rɛ ca̱ŋ akɛni. Mi cä kɛc inɛ cä kɛ yiäk. Ca wä nyɔk naŋ duëël ci cä wä piöŋ ɣɔn nɛ da̱ŋ diɔ̱k. Ba wä piöŋ, ba wä piöŋ ɛn kanun cɛ ku thiɛl dha̱a̱r ku nyiey ni kɔrɛ kɛ dha̱a̱r. Hey, masijin mi kui̱ ŋɔ bin ca nöŋ nɛ dhiec bin ɛ piɛ mɔnɛ kɛ. Ba nyɔk mɔc te kɔn bäkɛ yiäk. Jin yun ɛ te thi̱n ɛ tok nɛ nikɛ thaa, nikɛ cäŋ nɛ thaa wärɛ yɔ mäni thaa diɔ̱k. Buɔ̱m wec nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ. And then mi cɛ wi̱c na kui̱ yic. Cu gar mi raan kui̱ Jubɛ mi Masaat cuɔ ben. Kɛn a jiɔ fic cunu. Ca latdɛ yakä masijin dee jɛ gɛ̈ɛ̈p dhaat kä ba kualɛ lo̱k ɛ yuɔ yian kɛ jɛ kä jɛ dhaat nyieth ɛ dhaat. And then wanɛ mɔ cɛ na bɛ ca bɛ thiec ji̱n ci raan ŋa̱a̱ni. Ca jiɔ a nuɔ̱ɔ̱r ca wä a ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Cɛ na jiɔ palä jɛ, palä jɛ, palä jɛ. Nöŋɛ jɛ cɛ wä kä muktab dɛ cɛ wä a bɛ kudä. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r palä jɛ, palä cuarɛ ya bɛ jiɔ. Ŋäcɛ wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Cɛ wä taali, taali juwä. Cɛ ben, cɛ ben nyuur kɔm nhiam lɛnɛ ca jiɔ fi cunu ca latdɛ. Cɛ jiɔ kɛn ji̱ kɛn jiɔ thurɛn pim kɛn kɛ lɛr kɛn di kä moc kɛn kɛ ti cia kɛn. Cɛ wä okay. A ji̱n ɛ täämɛ bä yi nyɔk mɔ ni rɛw lo̱o̱ni ni cäŋ. Lo̱o̱ni ni cäŋ kɛ ni rɛw dee kɔŋ bi kul wä luny jɔk. Ram mi ŋäc wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ na cɛ kɛ cɔl a jal arɛ kɔ cɛ kɛ jiɔ yɛn. Te nɛy kɛ nɛy da̱a̱, te nɛy kɛ nɛy ti bɛc bɛc kä South Sudan. Nɛy ti cɔal i̱ Mandaarä ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ti ca kap kap kɛ ko̱r. Ti kä jiöm min but yɛn thi̱n kɛ ram kɛl, yɛn da̱ŋ diaal, yɛn maalimin diaal, cu yɛn but kɛ ram kɛl kä rɔaadɛ. Cɛ kɛ jiöm ni ti ca kap kap kɛ ko̱r jiäkä. Cäŋ bi yɛn ɛ näk. Ni kɛ wi̱i̱ buɔ̱m nɛ mɛ daan wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ daan cua wä nyɔk muɔ̱ɔ̱n ni rɛw dee kɔŋ. Cua rɛ jiäk ni rɛw kɛ buɔ̱m wec nuɔ̱ɔ̱rä cua loc cäŋ. Cua lɛ wä ben kɛ ni daan rɛw dee kɔŋ. Wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä bumɛ la thuɔ̱k ci ŋa̱ckɛ jɛ juut diaal. Ɛ wä nuɔ̱ɔ̱r mi cɛ lar no. Cɛ wä no. Cäŋ bä yɛn a päl bia päl kɛ mi jiäk. Ŋäc kɛn kɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä, ŋäc kɛn kɛ ja̱a̱ŋ, ŋa̱ckɛ jɛ kɛn juut diaal. Ŋäc jɛ mani jalabni thil ram mani liŋ liŋ ŋäc kɛn. Ŋäc kɛn ɛ mɛ canɛ tuɔɔk wä. Banɛ jɛ päl i̱ jiäk canɛ bä päl ɛ gɔaa. Kɛ jɛn kuay yɛl nyɔk cäätdɛ mi ca wi̱cdä moc kɛ kum tha̱a̱n mi tekɛ moth maar. Ciɛn ɛ dee nhɔk wurɛ wi̱cdä kɛ jiɔm rɛy ca̱ŋ. Cä wen ni ɛ kac kɛ kɛn mɛ lɛɛl kɛ yua käm ni yua yäk. Ca wä nyɔk moc kɛ ti rɛw ti thiak thiaŋ ni bä kɛ kap ni buɔ̱ɔ̱dɛ rɛy cakɛ nyɔk yäk. A wä a mɛ si ji̱ rɔ i̱ duun ɛ kua̱ny nyieth cua wä nɔŋ duel wä piɔm ɛ nɛ diɔk. Kä piɔm ɛ kɛ bä cua yua ko̱r jɛ. And then kɛ buɔ̱m wecdä mɛ naan cua rɔ bɛ jiäkni rɛw. Ken yɛn ɛ guic. Cua rɔ bɛ jiäkni rɛw ni kɔŋ kɛ bu ɛ jɛn bä ya moc piɔm ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ puɔ̱ny na bɛ cu jɛ ri kɔ ya piɔm ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gaat ɛ buɔ̱m buɔ̱m ti talim ji̱ni ti ci ca ŋi̱eec bä. Cɛ wä pi̱m kɛn ram mi nuäär. Dee kɛn ɛ näk. Lakin kɛ buɔ̱m wecdä kɛn ɛ nyuɔɔn kä dee kɔn cua bi nyɔk moc ni rɛw. A jɛn i̱ ca̱rä nɛmɛ kɛ jɛ ba kɔn bök kɛ riey nhial ba ŋu lɛl ba ŋu lɛl bɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ bikɛ nyuur in nhiamdan. Ɛn ni mi cikɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tin cual i̱ nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r. La ɣɔn kɛ jɛ la pal kɛ ni jɛ thi̱n. Ci liŋ li̱th ɣɔn cɛ pal jɛ thi̱n ca ɣɔn ɛŋu la pal kɛ ni jɛ thi̱n ca ɣɔn ɛ jalap pal ni jɛ thi̱n. Mëë puɔ̱nydɛ Gäräŋ mëë jɛn ɛ wä bɛ Riɛk Macar ɣɔn kenɛ mɔ pal jɛ Riɛk Macar ni kenɛ cɔl Riɛk Macar, my friend, ber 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 ber. Ber wurɛ gat ma bɛ ruacnɛ wurɛ kumɛ a wurɛ ber. Ɛni 97 ɛ kumɛ daŋ ɛ däni thi̱n kenɛ cɔl Riɛk Macar ber wurɛ a wurɛ ber. Läŋ ni jɛ. Kɔn ba kɔn cɔl inɛ laŋ ni kɔn kɛ ria̱ nhialikiɛn kɔn diaal kɛ ni kɛ ŋunikiɛn ya kɔn ba kɔn cɔl ba kɔn läŋ. Kuɔm ca kɔn bi läŋ South Sudan cɛ bi mi a peaceful country amäni thuɔ̱kdɛ. Banɛ jɛ rir banɛ jɛ rir amäni gua̱a̱c cɛ jiäk thi̱n. Ɛmani ca bi naŋ tɛɛrɛdan kiɛ ci mi cie duŋ Iraq cɛ tuɔɔk kiɛ duŋ whatever ba bi UN ŋɔ̱a̱ŋ ba garaarɛ ka̱m raarɛ ba wä wec ɛmɔ. No. Ca wi̱c mi ba kɔn mɔ garaarɛ bi ta Security Council ba kɔn mɔ käp kɛ buɔ̱m. Yɛn cia fail cia rɔ liŋ cia rɔ luäŋ näk yɛ rɔɔdun thuk yɛ rɔ näk ba kɔn mɔ käp kɛ buɔ̱m. That's it. Full stop. La lɛl yɛ nɔ. Mi wä kɔn wä riɛr kɛ run diaal thi̱n wä kɔn run rɛw kä kɔŋ run diɔ̱k ti kɔŋ ba kɔn käp. Ba kɔn käp kɔn diaal. Ba kɔn käp. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɔn kui̱c kɔn ŋɔak kɛ ɣöö thilɛ kum i̱ janɛ mɛ yieen bä kɔn dɔɔr rɛy mac nath. Kɛ ɣöö ni Kiir Mayardit ŋot wi̱cdɛ ni kɛ mac jɛ mac ɛnan dɔɔr. Bol Mel i̱ ti kɔn kɛ kɛn jiɛc amɛrɛ la kual nyi nath. Bol Mel ɛ jiɛc amɛrɛ tëë la kual nyi nath ni kuël ëë te jɛ mëë la kual kɛn kɛ mäni dek yɛn ŋot ni puɔ̱nydɛ. Kä ti diaal kɔn kɛ kɛn cueer diaal ëë kɔn dee mac patan ni nath tikɛ ni nath. Mac kɛn kuan mac kɛn ŋu mac kɛn ɣɔ̱k ɛ kɛn ti kɔn ŋot mac nath man tɛ thilɛ mi ci rɛ cieŋ. Mäni ɛ Kiir jɛ näk ɛ näk ɛ naan dɔɔr jɛ ŋu näk ɛ naan ko jɛ näk naan bɛ tëë dɔɔr tëë ca thuk dɔɔr jɛ ni lɛ kan näk. Raan ci car nɛnɛ kɔn kɛ dɛŋ kan i̱ banɛ rɔ liŋ kɛ an tiel ci kɛnɛ ŋa̱c i̱ ɣöö kɛn i̱ jɛ kɛn kɔn dɔɔr mëëdan. Kuɔmɛ bä kɛ pac Gäräŋ thurbil ɛ duɔth ɛ kä Wulaŋ. Wi̱cdɛ nyaŋ thurbil ɛ mëëdan cɛ wä duɔth wi̱cdɛ nyaŋ cua bä naŋ ɛ kɛn a cua naŋ. Naŋ wee duya näk ni. Kä tëë diaal kɔn la naŋ wee ni kɛ la naŋ wee kɔn ni ka naŋ. Lɛ kɛn bil pa̱a̱m ɛ thiec ni kä Pangak. Bil pa̱a̱m ɛ i̱ wänɛ kä bil pa̱a̱m ni kä Pangak thiec kɛ lath kɛn a thiec ni kä Pangak. Ba kɛ jiök bil pa̱a̱m cɛ thiec ba kɛ nööŋ ba kɛ nööŋ ba nööŋ ni kɛ rɛɛr wä lan lan. Ŋäc nɛ ciec ni kɛ thuk ŋun ni kɛ diaal thilɛ mi dee cop kä bil pa̱a̱m that. Thank you, Zainab. Kɔn ka̱n kɔn ma joc raan. Ɛ jɛn ca̱rɛ yɛ kä duunä nɔmɔ. Duunä nɔmɔ example mi jɛ kɔn lat kä wi̱cdä rɔ käp wä jiäk kä cuarɛ wä jiäk ni rɛw thi̱n. Banɛ jɛ ri̱i̱r inɔnɔ a banɛ duɔ̱ɔ̱r jiäk thi̱n. Ni kɛ rɛn nhialikiɛn kɛɛl ni kɛ ŋunikiɛn kɛɛl. Bi kɛn nyuur nhiamdan kɛn diaal bikɛ nyuur nhiamdan. Ka̱mnɛ ni jɛ ɣöö ɛn South Sudan la̱nhɛ jɛ maac. Kumɛ dan no̱o̱ŋ ɛ kɔn nyuaknɛ ni jɛ kɛ yor maac. Ɛ raan ci cär ti mi yɔal South Sudan mi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r cu cär ti mi yɔal South Sudan. Ku South Sudan thil mi yɔal South Sudan ɛn muɔɔr jani. South Sudan ɛ duŋ gɔal wur mi yɔal Kiir kɛnɛ watkɛ kɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Ɛ jɛn ci ben South Sudan ci ɛn South Sudan ɛ go̱o̱r kɔn. Kuɔn ɛ mi dee ruacɛ ɛ nyaadu kɛ cä nyaadu kɛ cä kɛ nyäŋ nyaadu kɛ gaatku diaal kɛ gaat waydu kɛ dämuɔthu kɛ ciekdu kɛ gaat ŋunikun diaal. Plus community dun kɛɛliw. From top, president, vice president ɛ Bol Mel, Dɛŋka, president Dɛŋka, ŋu Dɛŋ, kulu Dɛŋ, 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 Dɛŋ. Ɛ jɛ wä yɛ go̱o̱r kɔn. This jɛ wä yɛ go̱o̱r kɔn ɛ sey, da ya wä bɛ lɛt yɛ go̱o̱r kɔn ɛ sey. Nɛ wa cam ni ro̱thni kɛn kɛ cak thɛ päräni wuɔw ni jiaac kɛ cärɛ kɛ nyɔc. Wuu, wuu. Bo̱kä, a kä bo̱k. Cä ni mëë lɛ jalab bo̱k kɛ Antonov, wä kɔn kɛ wä nhiam. Bo̱kä kɛ ŋu, wä kɔn kɛ wä nhiam. Thilɛ ɣöö di cɛ bo̱k kɛnɛ bo̱k, thilɛ mi diɛɛr ɛ kɔn. A kä bo̱k cɛ rɛ kɛ mi gɔr kɛnɛ. Ku kumɛ mi ji̱ dhɔaar kɛl, kumɛ dhɔaar kɛl dee lɛl ŋu rɛy wec. Kumɛ mi ruac kɛ ji̱ dhɔaar kɛl lɛl kɛ ji̱ ŋu. Ma banɛ jɛ yar, banɛ jɛ yar, yalla. Kɔn gabila mi di̱i̱t. Kɛ kɔn gabila mi di̱i̱t, ci kɔn ɛ di tiani. Ŋuan kɔn, ŋuan kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ci kɔn ɛ di yak raan, ŋuan kɔn ɛlɔ̱ŋ. Cuanɛ diɛɛr cɛ bo̱k Thiɛɛŋ, cɛ bo̱k mi naaŋ kä Nathɛr, cɛ bo̱k ŋui̱ kä bo̱k kɛr kɛ mi go̱r kɛn. Cɛ bo̱k, cɛ bo̱k. Kɛ lɛn cam dɔw rara. Kɛ lɛn cam dɔw rara. Ca la ruac mi di̱i̱t. Kɛ kui̱ ɛmɔ banɛ dɛŋ mal. Ɛn ni bi Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn ciarɛ jɛ. Ba kɛ wä jɛ nɛy ni kɔŋ. Bɛ buɔ̱m Kuɔth. Bi Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn banɛ lɛ jek. Yɔ. Bye bye.